Halo, selamat siang rekan-rekan semuanya, para pemirsa YouTube dimanapun Anda berada. Doa kami untuk keselamatan, untuk kesehatan Anda semuanya. Mudah-mudahan Anda selalu sehat walafiat, berbahagia bersama Anda dengan keluarga dan orang-orang terdekat di sekitar Anda. Oke, kali ini saya ingin sharing informasi tentang manfaat kencur ya. Ini kencur yang merupakan komponen ada di dapur kita dan mudah kita dapatkan untuk menjaga kesehatan kita, terutama teman-teman yang mengalami gangguan batuk dan flu yang itu bisa diderita oleh semua orang. Oke teman-teman, perlu kita ketahui bahwa batuk dan flu pilek itu bisa menular dan gampang sekali menular, terutama untuk saat cuaca kurang bagus. Kemudian di sekitar kita mungkin kebetulan banyak yang terkena flu batuk pilek, maka virus itu akan menular dari orang satu ke orang lain dengan melewati media, misalkan tangan, apapun yang ada di sekitar kita, dan juga mungkin berganti gelas dan sebagainya, maka itu akan menyebabkan kita juga tertular flu. Termasuk mungkin Anda semuanya berbincang-bincang dengan orang yang dekat, dengan jarak yang cukup dekat dengan orang yang terkena flu dan batuk, maka dijamin akan menular. Nah, pada kali ini saya ingin sharing mengenai cara mengatasi flu dan batuk dan mungkin juga pilek yang mungkin Anda sudah bosan dengan obat-obat kimia atau obat-obat produk apotek. Mungkin boleh juga dicoba dengan menggunakan ramuan herbal atau memanfaatkan apa yang ada di dapur kita, salah satunya yaitu kencur. Kencur ini juga sering digunakan komponen pembuat peyek, ibu-ibu yang memasak dan bikin masakan sedap dan segar. Nah, ternyata ini khasiatnya cukup banyak. Dan mungkin juga rekan-rekan yang kebetulan menjadi perokok, biasanya karena terlalu banyak merokok membuat serak ya, menjadi serak, menjadi banyak dahak di leher kita, maka memanfaatkan kencur ini bisa meluruhkan dahak yang ada di leher kita. Oke, mungkin perlu saya jelaskan dulu kandungan apa yang ada di dalam kencur. Yaitu kencur merupakan tumbuhan yang memiliki khasiat anti-inflamasi. Kencur mengandung bahan-bahan aktif yang mampu mengendalikan rasa sakit, anti hipertensi. Jadi teman-teman yang punya kecenderungan darah tinggi atau hipertensi, maka kencur bisa menjadi konsumsi untuk mengendalikan tensi yang berlebih. Kemudian juga mengandung minyak atsiri hingga 3,8% setiap 30 gram kencur. Kemudian itu juga mengandung entilsinamat DN, kemudian metil P metoksiniamat dan asam trans sinamat dan lain sebagainya, serta kandungan lain yang sangat bagus untuk merawat tubuh kita. Mungkin juga rekan-rekan yang punya kecenderungan memiliki kandungan asam lambung yang cukup tinggi, maka kencur bisa salah satu komponen herbal yang bisa menetralisir kandungan asam lambung kita. Nah, kali ini saya ingin tunjukkan bagaimana menggunakan kencur ini menjadi salah satu cara untuk mengurangi rasa gatal di tenggorokan karena mungkin batuk flu pilek dengan sangat sederhana, yaitu pertama-tama ambil kencur, kemudian setelah itu cuci dengan bersih dengan air matang ya. Ini kebetulan sudah dicuci. Kemudian cara yang simpel, tidak usah berbelit-belit, langsung bisa dikunyah. Begini kita kunyah ya. Kemudian kita sediakan garam. Ini ada garam dapur ya. Lalu kita olesi garam dikit, kita makan dengan garam. Nah, kencur ini kita kunyah-kunyah, lalu kita cecap
airnya saja. Lalu setelah itu ampasnya bisa kita buang. Ampasnya kita buang jadi kita serap airnya saja. Rasa panas kemudian tapi tidak begitu panas, semriwing ini bisa melegakan. Kalau kemudian ada sisa kita telan tidak masalah, tidak apa-apa. Jadi itu cara sederhana. Kencur ini makanya saya sering menemukan teman-teman yang bergelut di dunia olah vokal, para penyanyi. Saya sering sekali menemukan mereka kemanapun akan show itu akan menggembol kencur ini. Dia akan memasukkan kencur ini dibungkus plastik di dalam sakunya. Ketika kurang 1 jam atau 2 jam sebelum manggung, dia akan mengunyah kencur ini, kemudian diserap airnya, kemudian ampasnya dibuang. Saya sempat tanyakan kenapa hal itu dilakukan. Ternyata khasiat dari kencur ini bisa melonggarkan saluran pernapasan dan menjadi tenggorokan itu tidak bisa los, tidak gatal-gatal, sehingga kualitas vokal yang mereka hasilkan lumayan bagus. Kencur juga sering digunakan oleh teman-teman yang aktif di dunia seni, di teater, kemudian mereka yang pelantun ayat-ayat suci Al-Quran. Saya pernah ketemu dengan teman yang dia mengkonsumsi kencur ini sebelum melantunkan ayat suci Al-Quran. Maksudnya itu tadi untuk melonggarkan saluran pernapasan dan mengurangi rasa gatal dan serak. Nah, itu teman-teman mungkin tips sederhana ini ada manfaatnya. Jadi silahkan dicoba. Tips ini sangat murah meriah ya, gampang sekali kencur ini dimanfaatkan dan tentu saja tidak ada efek sampingnya. Dalam pengertian efek samping kimiawi itu tidak ada sepanjang kita menggunakan dengan takaran atau ukuran yang tidak berlebihan. Kalau Anda batuk, flu, pilek, setelah sarapan pagi kunyahlah kencur, dan mungkin juga sore hari atau malam hari menjelang tidur. Kencur ini bisa digunakan untuk mengurangi rasa gatal dan melonggarkan pernapasan, sehingga ketika tidur mungkin Anda tidak tersumbat saluran hidungnya. Karena ada juga kita sebenarnya tidak flu tapi merasa agak tersumbat di saluran hidung itu, maka mengunyah kencur ini bisa plong gitu. Itu resep sederhana teman-teman, sekiranya bermanfaat silahkan dipraktikkan. Yang jelas ini ramuan asli Indonesia ya, kencur, memanfaatkan kencur ini, dan nenek moyang kita sudah jauh sebelumnya menggunakan kencur ini, salah satu elemen penting dalam membuat ramuan-ramuan tradisional. Cukup praktis, bawa garam, kencur kemanapun Anda pergi. Jika Anda memang bosan untuk menggunakan obat kimia, sirup dan sebagainya yang ada di apotek, maka gunakan kencur saja yang lebih aman, lebih alami, dan mudah-mudahan flu batuk Anda juga segera sembuh. Oke teman-teman, saya kira itu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Jika ada yang kurang benar mohon maaf. Terima kasih Anda sudah menonton video-video saya. Silahkan like, share, dan subscribe. Kami akan lebih bersemangat lagi membuat video-video tentu saja yang sekiranya bermanfaat buat Anda dan juga buat saya sebagai bagian kajian masyarakat terhadap tanaman obat yang ada di sekitar kita, termasuk memanfaatkannya untuk kesehatan kita bersama. Oke, terima kasih. Jumpa kembali dengan video-video saya berikutnya. Salam sehat.